Kuki sing na taba mafam sing da changkiba mahero yauna maitei maja sing hatok pikibagi thodo kaya thokrabasu maitei sing na di draga kona na farakpa kuki na hama asoengam amata yauhandana police legal action laukana basina krai thodo sigi matang da impact news na fangba pauda ngarang nongthil Imphal West amadi Kangpopi district lona ba mafam amadagi thokliba Kanglup ki iranga sigi akiba mata leitana drug yol hauna bgidamak tampak ta kumlakhiba Kangpopi district ki Scotland dagi Jangkholal Khongsai Chahi Kuntra Mari Apopa Thangkhai Khongsai asi sop case ani da haptuna purakpa heroin powder ga konana maitei khul ngakpa singna fakhi faraba Jangkholal bo khul ngakpa singaduna asoyama asoapan amata yauhandana Kakching district hianglam wawagai lamkhai fawba puraktuna mafam aduda leiba Marapai bising da sinaramki Tungda Marapai bising aduna amuk Kakching district police ki additional SP operation SB Noyamadi additional SP law and order Romendro Anina Luchingba police team kauraba matungda faraklaba drugs sing aduga konana Kuki nahadu sinaki Jangkholal gi mathakta hianglam police station na drug ka mari leinaba case ama lokhat kre hairi police ta Jangkholal sinabaga mari leinana Marapai bising gi maikai degi me ahum degi hauriba irangasi maitei sing na haukiba lanate Kuki sing na di makhoi gi area da changkiba maitei amata ngasi fawbada hingna thadoraktri adubo maitei sing na di drug ko konana faraba myoy asi fawba matu nama soktana police ta sinabiri haina fongdokhi Maitei haiba koi furup ase aikoi yamna ingthaba pamba shanti pamba adugumba kangbu singni aduna makoina koida tawrai haidna koi laman khungada banate adubu aikoi gi mahairoi ani makoina mafam marang khangandana huji phawbada leirise masi chapana masi aikoi putuhan biyo adugumba makoina aikoida thajaba ama gamena masi gi thajaba se makoi angang ani sigi langla langjil akoida puthokpa ngamgani biba ngamgani haiba lei targadi ngasi aikoi khungar kojingna haraiba narco terrorism drug konana khulai ga konana phariba koi sing ase aikoi mari leina ba koi authority da government gi side da koi sina jagani